So in the beginning, we will talk about what this class is all about, our expectations, your expectations and my expectation. And from then we will start, okay? So right now, since bhavantah संस्कृतं न जानन्ति, प्रायः अवगच्छन्ति, परन्तु सम्यक् न अवगच्छन्ति इति कृत्वा आङ्ग्लभाषया वदामि, अस्तु वा? अनन्तरं वर्गः तु संस्कृतेन एव भवति. So in the beginning, little bit of in English. Darshita, video on. So coming back to this class, this is a spoken Sanskritam class, meaning that the focus is on learning to speak Sanskritam. So Sanskrit Bharati over last, started in India in 1981, and in America 1995 we started these classes, and we have, Sanskrit Bharati has perfected a method where even a person who doesn't know Sanskritam, has not learned Sanskritam, but knows an Indian language, any Indian language, will be able to pick up basic conversational skills in Sanskritam, going through what we call a beginner Sanskritam class. This actually a version that we had to take up because of COVID, but we have continued. But the better way to learn Sanskritam is to attend an in-person class. So it happens in our 40 plus chapters across America, from Seattle to San Diego, from New Hampshire to Florida, anything in between. But there are situations where people may not be able to attend in-person class for various reasons. Either we do not have a center there, they cannot go in-person class, or various reasons. And that's why, COVID was one reason, but we started it and we are continuing with it. This beginner class will go from now, mid-February, through mid-August, early August to mid-August to late August, depends. After that, we have other online programs, or, depending upon where you are living. If you have a chapter nearby, we can attend next level class, in-person class, attending there. And if you don't have a Sanskrit Bharati chapter, then we have other programs, online programs, where you can continue your Sanskritam learning. That is, so this is the weekly class, meets Fridays, 6 to 7:30 West Coast time, 9 to 10:30 East Coast time. Usually 90 minutes, sometimes, here and there, the class may run over for a few minutes beyond 10:30 East Coast time. Number two, this is, as we said, this is a spoken Sanskritam class, and Sanskrit Bharati has perfected the technique teaching this particular class at this level, not only at this level, but later levels also. The idea is, imagine a little child learning its mother tongue. Many of you probably have children, how they learn their mother tongue, right? Very soon the child is born, the child is listening to its the language of its parents. It doesn't matter, one of the Indian language or English, doesn't matter. And by the time the child is about 5-year-old, ready to go to school, the child is proficient in the spoken language. Yes? You all agree? Yeah. Yeah. So, by the time it's, start speaking, depends. Sometimes some children speak as young as they're 1-year-old, particularly girls. Your audio is breaking again. Not able to hear.
Yeah, I think we just lost him. The recording. Okay, no, yeah, that's it. So I was talking about how a little child learns listen to his parents and siblings and neighbors and other people. And by the time the child is a 5-year-old, doesn't matter what language it is proficient in a spoken language, right? And then when it starts going to the school, there it starts a little bit, learning alphabet little later and little bit reading here and there and writing. And when the child is probably in 3rd grade, 4th grade, in particularly in America, they introduce little bit of grammar. What is a noun? What is a verb? What is an adverb? And when the child goes to 11th grade, right? 11th grade means what? The child is now almost 16, 17-year-old. That means the child has been listening to English, for example, for nearly 16 years and has been speaking the language for nearly 14 or 15 years, right? And that time they introduce a little bit of advanced English, Shakespearean sonnet, Shakespeare's sonnets, poems, basically, little bit advanced. That is in 11th grade. So that is the natural way of learning any language. In the beginning, you start speaking, and later on, a little bit of reading, little bit of writing, and then grammar and other things will come later. Okay. So just like English, in Sanskritam also, just like any other Indian language many of you speak, there's always a simple form of that language and a little bit advanced form of that language, right? Whether it is Hindi, Kannada, Telugu, Malayalam, doesn't matter, right? What people speak, in villages and cities and day to day is different from what is written, in advanced books, right? Yes, no? Yes. Agree? Yeah. So what we need to do is, Sanskritam is no strange. It's same in Sanskritam also. A Sarala Bhasha, Praudha Bhasha, I think. So what we are going to do is learn the Sarala Bhasha to speak. Simple conversational things. Once we know how to speak, everything else becomes very easy. Writing, reading, grammar, be able to express, the way we want, everything, okay? So, meaning that we all actually, we may be, maybe in IT industry, maybe a doctor, maybe engineer, lawyer, done MBA or whatever it is. But in Sanskritam class, we're all preschoolers. So we all like 3-4-year-old children. So remember how our children were 3-year-old, 4-year-old? Do we remember them when we took them to preschool, the very first few days? They go and then they do not hesitate. Whatever that comes to their mind, they speak. That's it. That is how we need to be. We should not be thinking, oh, what I speak, when I speak, it's not, what if it is not grammatically right? What if it was wrong? What if other people laugh? Let them laugh. Who cares? We are learning, right? Not they. So, no hesitation to speak. Okay? So, whatever that comes, we should be speaking. That's it. Nothing else. So, no hesitation. We should all, when we come to Sanskritam class, till Friday, 5:55, we could be whatever we are outside. In Sanskritam class, from 5:55 on Friday in the evening to
7:35, 5 minutes here and there. We're all preschoolers. We, whatever that hat we wear, otherwise we leave it outside the classroom, and in the classroom we're all 3-year-old, 4-year-old kind of preschoolers. That's what we need to, that mindset we should come with. If we come with that mindset, we will succeed in this class. If we come with the mindset, oh no, I'm an adult, if I speak, if it goes wrong, what if other people think? You should not be caring what other people think, basically. If you start caring about that one, you will never learn Sanskrit. Okay, that is the second point. Third point, it's a weekly class, so we should try to attend every week. But I do understand, because we all work, sometimes work pressure, sometimes, these days, right, we may not, touch wood, once in a while we may not be well, or maybe a family trip or work trip, whatever it is. Once in a while we may not be able to come. It's okay, but we should shoot for between 70 to 80% of the classes. If you can attend, it will be good. Whenever we cannot attend, I'll try to record the class and then post it in a group, and we should be able to watch it, the recording. It will be good to attend the class and watch the video, but I also understand, because of time constraint, we will not be able to do it. At least one of them should be, attend the class, preferred. If you cannot attend the class, watch the video. But if you can do both, it will be good. So that is the third point, okay? The fourth point is, when we are, exercises here, when we are speaking, we should only worry about ourselves. Meaning that if somebody else, for example, finding it hard, we are not going to prompt that person, okay? So let that person take time, no problem, okay? We'll not worry about how long that person takes, maybe he may take 10 seconds, 15 seconds to answer, doesn't matter. Let that person think and answer, no prompting of other people, okay? And also in the class, sometimes I'll be asking specific people, one-on-one, and that person will be answering. I want all of you to be answering, but being on mute. That person will be unmuted and will be answering, okay? So coming back to muting and unmuting. So make sure that you know it very quickly, you know how quickly, you need to know how to quickly mute yourself, okay? So you need to, if it is a thing that you need to learn it this week, okay? In this class, very quickly I'll be asking people, Chanta Mahodaya, Bhavan Vadatu, Mehul, Bhavan Vadatu, Nikhil, Bhavan Vadatu, Italikam. When I ask that person, that person should be able to unmute if you are muted and speak, okay? And you can be unmuted all through the class, doesn't matter. But the problem happens for the next point. Next point is, so for example, we are doing some exercises, for example, let's say, okay? And I'm going to go around the class asking everybody. When I'm asking, let's say, Veena Bhagini, something. So Veena Bhagini will answer. And when I go to Subbarao Mahodaya, he will answer, for example. So, but that is only when I ask one person, that person will answer me back. There's only one chance. What if I'm asking Subbarao Mahodaya, but all of you unmute? You, for example, I'm asking, let's say one simple question. Saha Ramaha, Saha Kaha. Subbarao Mahodaya will answer, Saha Ramaha, for example. At the same time, if you all of you answer it, repeat whatever I say and repeat whatever each one says, what happens that time? Let's say right now in the class we have 25 people, right? So minus Govinda, 24 people. That means 24 chances we'll have, as opposed to only one chance when you answer only when you are asked. Meaning that you
whenever I'm asking Subara Mahodaya, Nikhil Mahodaya, Karthik Mahodaya, whatever I'm asking, each one of you repeat the same thing that I ask and repeat whatever they say, meaning that many times you will be practicing it, okay? The more Sanskritam comes out of your mouth, the better it is, okay? So that you need to understand, okay? So that is one on the next point. The final point is, this is a Sanskritam class, okay? So Sanskritam will be taught in Sanskritam, okay? So that's why we need to, outside, whether it's in India, it's changing in India, but elsewhere, in the West, Sanskritam means it is a translation method. That means you, take a text, you translate it, and then through that, you only translation that. There's no grammar translation method. There's no speaking. But Sanskrit Bharati's philosophy is different. It is called, that's why in Sanskritam, any language that's used for human communication, it's called bhasha. Bhasha means bhashate, iti bhasha. It is spoken and hence it is called bhasha. If it is not spoken, then it becomes one of your, software coding languages. What is that called? C++ or Python and all those coding languages you have. They are also called languages, right? Coding languages. So Sanskritam is not a coding language. It is a communication language. So it should be spoken. So unlike outside, there is no translation here. In fact, I jokingly say, Samskritena sambhashanam punyam, Anglanuvadaha papam, papaya. So let's say, somebody is speaking. Let's say Harini Bhagini. She doesn't understand a particular Sanskritam word. Suddenly Veena Bhagini, she wants to help Harini Bhagini. Oh, Utpitika means table. No, that is papam. Nobody is going to translate anything to anybody. Okay? It doesn't matter if you don't understand. This is a Sanskritam class, and Sanskritam is for the whole life. Okay? In 6 months, you're not going to become Sanskritam scholars and then start studying, understand Veda, Gita, and all those things. It takes time, right? Just like anything else. Imagine, I don't know how many of you are classical, you have trained classically to sing or dance or do other things. It takes time, right? You don't become a dancer, singer, just because you went for a 6-month gig with somebody, right? It takes time. Same thing here also. So there's plenty of time to learn all those things. So do not think that, taking shortcut will take you anywhere. So no English translation in this class, okay? If you don't understand, doesn't matter, right? Sky is not going to fall. Either not today, next week you will know the meaning yourself, right? Trying to understand that meaning by itself is more important than getting it through the translation method, because translation is translation. It never can be original. But if you go through the Sanskritam classes to Sanskrit Bharati, after 3 years, depending upon the things, attending classes regularly, doing what the instructor has requested you to do during the week as homework, and then speaking, if you do all those things, after 3 years, I can guarantee you, Sanskrit Bharati can guarantee you can take Valmiki's Ramayanam, Bhagavad Gita in its original, the original shloka, read it, you will understand by yourself. You don't need any translation. Of course, interpretation and other things, you may have to go to somebody who knows better than you, but simple, Dharma Kshetre, Kurukshetre, for example. If you read that shloka,
Without any translation, you will understand what's happening in the shloka. That is the beauty of Sanskritam classes by Samskrita Bharati. But it takes time. It won't happen tomorrow. About 2.5 to 3 to 3.5 years, depending upon how much effort you put, you'll be able to do it. So no translation in this class, okay? So keep that in mind. Then coming back to, as I said, you need to attend the class or watch the video, and then I'll be assigning some homework. And homework is very simple. You may have to spend anywhere between 5 to 10 minutes a day. So 90 minutes of class, let's say 10 minutes a day, about 60 minutes, and hours of time in the week, practicing what I would have assigned you as homework. That's also required. If you do that, then after 6 months, you'll be able to, whatever that I'm saying in English, if I say it in Sanskritam, you'll be able to understand. And also be able to ask a couple of questions in Sanskritam itself. Tatha bhavati. Astu, idanim vayam arambham kurmah. Namaste. Mama nama Govindah. Mama nama Govindah. Mama nama Govindah. Chandra Mohodaya, Bhavatah nama kim? Mama nama Chandrasekhar. Subbarao Mohodaya, Mama nama Govindah. Bhavatah nama kim? Unmute. Unmute. न श्रूयते. निखिल महोदय, भवतः नाम किम्? मम नाम निखिल. मम नाम गोविन्दः. मेहुल महोदय, भवतः नाम किम्? मम नाम मेहुलः. उत्तमम्. मम नाम गोविन्दः. सृजन महोदय, भवतः नाम किम्? मम नाम सृजनः. कार्तिकं पृच्छतु. भवतः नाम? मम नाम कार्तिक. सृजन पृच्छतु. भवतः नाम किम्? भवतः नाम किम्? कार्तिक. मम नाम सृजनः. भवतः नाम किम्? शशि महोदय पृच्छतु. कार्तिक, भवतः नाम किम्? मम नाम कार्तिकः. भवतः नाम किम्? शशि महोदय. शशि महोदय. मम नाम शशि. भवतः नाम किम्? वदामि. हर्षं पृच्छतु. हर्ष. शशि महोदय, भवतः नाम किम् इति वदतु. भवतः नाम किम्? हर्ष महोदय. मम नाम हर्षः. भवतः नाम किम्? बालमुरळि. बालमुरळि. भवतः नाम किम्? बालमुरळि. मम नाम बालमुरळीः. भवतः मां पृच्छतु. गोविन्द, भवतः नाम किम्? भवतः नाम किम्? मम नाम गोविन्दः. मम नाम गोविन्दः. हरिणी भगिनी, भवत्याः नाम किम्? मम नाम हरिणी. रचिता भगिनी, भवत्याः नाम किम्? मम नाम रचिता. भवत्याः नाम? सपना भगिनी, भवत्याः नाम किम्? मम नाम सपनाः. सपना. सत्या भगिनी, भवत्याः नाम किम्? मम नाम सत्या. श्रीविद्या भगिनी, भवत्याः नाम किम्? मम नाम श्रीविद्याः. पुनः मम नाम गोविन्दः. मम नाम गोविन्दः.
शीतल भगिनी भवत्याः नाम किम्? अनम्यूट शीतल भगिनी। शीतल भगिनी अनम्यूट। हाँ अस्तु। रूपल भगिनी भवत्याः नाम किम्? अनम्यूट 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 रूपल भगिनी। मम नाम रूपलः, भवत्याः नाम किम्? हाँ मनीषा भगिनी। मम नाम मनीषा, भवत्याः नाम किम्? श्रीविद्या भगिनी। मम नाम श्रीविद्यः। श्रीविद्या। Can I speak in my? I had a very bad audio today. पुनः भवत्याः नाम किम्? मम नाम शीतल। शीतल उत्तमम्। नेहा भगिनी भवत्याः नाम किम्? मम नाम नेहा। नेहा उत्तमम्। इदानीम् एकं वयं शेर् करोमि, किमपि वीडियो पश्यामः, अस्तु वा? क्षम्यतां, तत्र शेर् करोमि। एकक्षणम्। मम नाम विश्वासः। मम नाम विश्वासः। भवतः नाम किम्? मम नाम उदयनः। उत्तमम्। मम नाम विश्वासः। भवतः नाम किम्? मम नाम श्रेयः। भवतः नाम किम्? मम नाम शशिधरः। उत्तमम्। मम नाम विश्वासः। भवत्याः नाम किम्? मम नाम प्रिया। भवत्याः नाम किम्? मम नाम शान्तला। मम नाम श्रीलक्ष्मी। भवतः नाम किम्? मम नाम सुधीरः। मम नाम गुणधरः। मम नाम प्रशान्तः। भवत्याः नाम किम्? मम नाम गीता। मम नाम चन्द्रिका। मम नाम महादेवी। भवतः नाम किम्? मम नाम मञ्जुनाथः। मम नाम बिन्दुशेखरः। मम नाम यतीशः। मम नाम गोविन्दः। ऋणी भगिनी भवत्याः नाम किम्? मम नाम हरिणी। ऋणी भगिनी वीणा भगिनी पृच्छतु, भवत्याः नाम किम्? मीना भगिनी भवत्याः नाम किम्? मम नाम वीणा। वीणा भगिनी सुब्बराव महोदयं पृच्छतु, भवतः नाम किम्? महोदय, भवतः नाम किम्? सुब्बराव महोदय। तस्य आडियो कार्यं न करोति। अस्तु। वीणा भगिनी निखिल महोदयं पृच्छतु, भवतः नाम किम्? महोदय, भवतः नाम किम्? मम नाम निखिल। निखिल महोदय रचिता भगिनी पृच्छतु, भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? मम नाम रचिता। रचिता भगिनी सपना भगिनी पृच्छतु, भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? सपना भगिनी। मम नाम सपना।
सपना भगिनी तत्र अय्यण्ण वा भवतः नाम अय्यण्णगौड हरि ओम् हरि ओम् भवतः नाम किं मम नाम अय्यण्णः अय्यण्ण अस्तु सपना भगिनी अय्यण्ण महोदयं पृच्छतु महोदय भवतः नाम किम् मम नाम अय्यण्णः अय्यण्ण महोदय शिवमहोदयं पृच्छतु भवतः नाम किम् महोदय भवतः नाम किम् मम नाम शिव शिवमहोदय नेहा भगिनीं पृच्छतु भवत्याः नाम किम् भवत्याः नाम किम् मम नाम नेहा नेहा भगिनी मेहुल् महोदयं पृच्छतु मेहुल् महोदय भवतः नाम किम् मम नाम मेहुलः मेहुल् महोदय चन्द्र महोदयं पृच्छतु Sorry, who? भवतः नाम किम् भवतः नाम किम् चन्द्र महोदय मम नाम चन्द्रशेखरः चन्द्रशेखर महोदय श्रीविद्या भगिनीं पृच्छतु भवत्याः नाम किम् श्रीविद्या भगिनी भवत्याः नाम किम् मम नाम श्रीविद्या श्रीविद्या विद्या भगिनी सृजन महोदयं पृच्छतु भवतः नाम किम् सृजन महोदय भवतः नाम किम् मम नाम सृजनः सृजन महोदय बालाजीं पृच्छतु भवतः नाम किम् बालाजी महोदय भव नाम किम् भवतः नाम किम् भवतः नाम किम् बालाजी मम नाम बालाजी कृष्णमूर्ति है सो बालाजी शशि महोदयं पृच्छतु भवतः नाम किम् शशि भवतः नाम किम् मम नाम शशि शशि महोदय हर्ष महोदयं पृच्छतु भवतः नाम किम् भवतः नाम किम् हर्ष महोदय अनम्यूट हर्ष महान् नाम हर्षः हर्षः मम नाम हर्षः पुनः वदतु मम नाम हर्षः हर्ष महोदय तत्र जूम् यूजर् इति अस्ति नाम किं भगिनी भवत्याः नाम किम् मम नाम प्रमीला प्रमीला एकक्षणम् अग्रिमसमये भवती कृपया जूम् मध्ये नाम चेञ्ज् करोतु यदा आगच्छति तथैव NWANCCO किं तद् वाञ्चु नाम किम् मम नाम मनमोहन मनमोहन अस्तु एकक्षणं मनमोहन अस्तु अस्तु सम्यक् तत्र हर्ष मनमोहन महोदयं पृच्छतु भवतः नाम किम् मनमोहन भवतः नाम किम् मम नाम मनमोहनः मनमोहन महोदय शीतल भगिनी पृच्छतु भवत्याः नाम किम् शीतल महोदय भवत्याः नाम किम् मम नाम शीतल शीतल भगिनी मनीषा भगिनी पृच्छतु भवत्याः नाम किम् मनीषा भगिनी भवत्याः नाम किम् मम नाम मनीषा मनीषा भगिनी रूपल भगिनी पृच्छतु भवत्याः नाम किम् रूपल भगिनी भवत्याः नाम किम् रूपल भगिनी अन्म्यूट् करोतु रूपल भगिनी अन्म्यूट् पुनः पृच्छतु मनीषा भगिनी
रूपल् भगिनी भवत्याः नाम किम्? रूपल् भगिनी आडियो प्राब्लम् अस्ति अस्तु रूपल् भगिनी आडियो प्राब्लम् अनन्तरं तत्र अन्यः कोऽपि आसीत् किल महोदयः तस्यापि सुब्राव् महोदय आडियो प्राब्लम् अस्ति अस्तु पुनः I have a request. Like, can you tell us the meaning of each word that we are using so that? कथम् आगच्छतु Okay. अवगच्छति पुनः सुजन् महोदय भवतः नाम किं? रोहन् महोदय भवतः नाम किम्? अय्यण्ण महोदय भवतः नाम किं? मनमोहन भवतः नाम किं? निखिल भवतः नाम किं? चन्द्रशेखर भवतः नाम किं? सिद्ध्ये भवत्याः नाम किं? प्रमीले भवत्याः नाम किं? वीणे भवत्याः नाम किं? हरिणी भवत्याः नाम किं? सत्ये भवत्याः नाम किं? पुरुषः भवतः नाम किं? महिला भवत्याः नाम किं? भवतः नाम किं? भवत्याः नाम किं? पुनः एकं पश्यामः तत्र शेर् करोमि एकक्षणम् तत्र एकक्षणम् अत्र अस्ति स्क्रीन् शेरिङ्ग् द्रष्टुं शक्नुवन्ति? यु केन् सी द स्क्रीन् शेरिङ्ग्? आम् महोदय। अस्तु मम नाम गोविन्दः, मम नाम केशवः, मम नाम हर्षः, मम नाम सुरेशः, मम नाम रमेशः। भवतः नाम किम् इति प्रश्नः। सो भवतः नाम किं? सः वदति मम नाम गोविन्दः, मम नाम केशवः, मम नाम सुरेशः, मम नाम हर्षः, मम नाम रमेशः। प्रश्नः भवति भवतः नाम किम्? मम नाम गिरिजा, मम नाम माया, मम नाम नलिनी, मम नाम देवी। प्रश्नः भवति भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? मम नाम माया, मम नाम गिरिजा। भवत्याः नाम किम्? मम नाम नलिनी। भवत्याः नाम किम्? मम नाम देवी। इदानीम् एतत् उत्तिष्ठतु उत्तिष्ठतु पृच्छतु भवतः नाम किम्? भवतः नाम किम्? मम नाम शशिधरः। भवतः नाम किम्? मम नाम उदयनः। उत्तमम्, उपविशतु। भवतः नाम किम्? मम नाम प्रशान्तः। भवतः नाम किम्? मम नाम सुधीरः। उत्तिष्ठतु उत्तिष्ठतु पृच्छतु भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? मम नाम श्रीलक्ष्मी। भवत्याः नाम किम्? मम नाम प्रिया। उत्तमम्, उत्तिष्ठतु पृच्छतु भवत्याः नाम किम्? मम नाम पङ्कजा। भवत्याः नाम किम्? मम नाम राजलक्ष्मी। बहु समीचीनम्। भवतः नाम किम्? मम नाम उदयनः। भवत्याः नाम किम्? मम नाम प्रिया। भवतः नाम किम्? मम नाम सुधीरः। भवत्याः नाम किम्? मम नाम गीता। भवतः नाम भवत्याः नाम।
पुनः प्रमीला भगिनी भवत्याः नाम किम्? मम नाम प्रमीला। चन्द्रशेखर महोदय पृच्छतु भवतः नाम किम्? मम नाम चन्द्रशेखर। न प्रमीला भगिनी भवतः नाम किम्? पृच्छतु। भवताय नाम किम्? मम भवतः भवत्याः नाम किम्? भवतः नाम किम्? ओ भवतः नाम किम्? मम नाम चन्द्रशेखर। चन्द्रशेखर महोदय रोहन महोदय पृच्छतु भवतः नाम किम्? भवतः नाम किम्? मम नाम रोहनः। रोहन मनीषा भगिनी पृच्छतु भवत्याः नाम किम्? मनीषा भगिनी भवत्याः नाम किम्? मम नाम मनीषा। मनीषा भगिनी अय्यण्ण महोदय पृच्छतु भवतः नाम किम्? अय्यण्ण महोदय भवतः नाम किम्? मम नाम अय्यण्णः। अय्यण्ण महोदय शीतल भगिनी पृच्छतु भवत्याः नाम किम्? शीतल भगिनी भवत्याः नाम किम्? मम नाम शीतलः। शीतल भगिनी मां पृच्छतु भवतः नाम किम्? मां पृच्छतु। महोदय भवतः नाम किम्? भवतः नाम किम्? मम नाम गोविन्दः। मम नाम गोविन्दः। वीणा भगिनी भवत्याः नाम वीणा। मनीषा भगिनी भवत्याः नाम मनीषा। प्रमीला भगिनी भवत्याः नाम प्रमीला। निखिल महोदय भवतः नाम निखिलः। मनमोहन महोदय भवतः नाम मनमोहनः। मेहुल महोदय भवतः नाम मेहुल। अय्यण्ण महोदय भवतः नाम अय्यण्णः। मनीषा भगिनी भवत्याः नाम मनीषा। रूपल भगिनी भवत्याः नाम रूपल। चंद्रशेखर महोदय भवतः नाम चंद्रशेखरः। मम नाम गोविन्दः। मम नाम किम्? भवतः नाम गोविन्द। भवतः नाम मम नाम रामः। मम नाम किम्? मम नाम चन्द्रशेखर। भवतः नाम राम। मम नाम किम्? मम नाम रामः। मम नाम किम्? भवतः नाम रामः। भवतः नाम रामः। राम। मम नाम सीता। मम नाम किम्? भवत्याः नाम सीता। नाम सीता। समम्। मम नाम अर्जुनः। मम नाम किम्? भवतः नाम अर्जुनः। मम नाम द्रौपदी। मम नाम किम्? भवतः नाम द्रौपदी। मम नाम कृष्णः। मम नाम किम्? भवतः नाम कृष्णः। रुक्मिणी। मम नाम किम्? भवतः नाम रुक्मिणी। उत्तमम्। पुनः एकवारं तद् पश्यामः। एकक्षणम्। मम नाम केशवः। भवतः नाम किं? सः वदति मम नाम रमेशः। मम नाम गोविन्दः। भवतः नाम किं? मम नाम गोविन्दः। मम नाम देवी। भवत्याः नाम किं? मम नाम गिरिजा। मम नाम नलिनी। भवत्याः नाम किं? मम नाम माया। भवतः नाम किं? भवत्याः नाम किं? भवतः नाम
भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? उत्तिष्ठतु उत्तिष्ठतु पृच्छतु भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? मम नाम प्रिया। भवतः नाम किम्? भवतः नाम किम्? मम नाम उदयनः। उत्तमम्। पृच्छतु पृच्छतु भवत्याः नाम किम्? मम नाम गीता। भवतः नाम किम्? मम नाम सुधीरः। उत्तमम्। भवतः नाम शशिधरः। मम नाम किम्? भवतः नाम विश्वासः। मम नाम किम्? संस्कृतेन कथं परिचयः करणीयः इति भवन्तः ज्ञातवन्तः। अग्रे गच्छामः। श्रूयते ध्वनिः? गणेशः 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 सः गणेशः सः गणेशः सः गणेशः सः कः? सह गणेशः सः गणेशः सः कः? सः गणेशः सः गणेशः कः गणेशः? सः गणेशः सः गणेशः। निखिल किमपि मा वदतु। सः निखिलः सः कः? सः निखिल निखिलः। एकक्षणं सः निखिल भवान् किमपि मा वदतु। भवान् म्यूट् एव भवतु भवान्। सः निखिलः सः कः? सः निखिलः सः निखिलः सः निखिलः सः निखिलः सः निखिलः सः निखिलः। सः मनमोहनः। मोहन महोदय म्यूट् करोतु। म्यूट् मनमोहन म्यूट्। अन्ये सर्वे अन्म्यूट्। ओन्ली मनमोहन म्यूट् अन्ये अन्म्यूट्। सः मनमोहनः सः कः? सः मनमोहनः सः मनमोहनः सः मनमोहनः। सः रोहनः सः कः? सः रोहनः सः कः? रोहनः सः कः? सः रोहनः सः रोहनः एकमेव उत्तरं। सः रोहनः सः रोहनः। रामः गणेशः रामः इति चिन्तयामः। रामः सः रामः सः कः? सः रामः सः रामः केवलम् उत्तरं। सः कः? कः रामः? सः अर्जुन सः कः? अर्जुनः सः कः? अर्जुनः केवलम् उत्तरं। सः कः मास्तु केवलम् उत्तरं। सः अर्जुनः अस्तु वा? सः अर्जुनः सः कः? सः अर्जुनः
अर्जुन सः कः सः अर्जुनः अर्जुनः महोदय सः सृजनः सः कः सः सुजनः सः सृजनः सः सुजनः सृजन महोदय सः या शः शः सः सा सरस्वती सः सः कः तः सः गणेशः सः गणेशः सः कः गणेशः सः कः सः ओके सः तः अहं कः महोदय प्रश्नं सः गणेशः भवतः गणेशः सः गणेशः भवतः नाम किं भवत्याः नाम किं सः गणेशः सः कः सः गणेशः कः गणेशः सः गणेशः इदानीं भवत्याः नाम काफी सः गणेशः टी मिक्स् मा करोतु अनन्तरं काफी काफी मिक्स् मा करोतु अस्तु इदानीं भवन्तः अहं नाम वदामि सः विद्यारण्यः तथा सः विद्यारण्यः सः विद्यारण्यः नारायणगुरुः सः नारायणगुरुः आचार्यः सः माधवाचार्यः सः माधवाचार्यः चाणक्यः सः चाणक्यः रामः सः रामः सः रामः अर्जुनः सः अर्जुनः सः अर्जुनः सः बालकः बालकः सः बालकः करोमि पश्यामः उत्तिष्ठतु आगच्छतु उत्तिष्ठतु आगच्छतु सः उदयनः सः उदयनः सः शशिधरः सः शशिधरः सः कः सः कः तवम् अभिनयं कुर्वन्तु वदन्तु सः रामकृष्णः सः कः सः राजेन्द्रप्रसादः सः कः सः अम्बेडकरः सः कः कः अम्बेडकरः कः राजेन्द्रप्रसादः उत्तमम् कः गणेशः सः राजेन्द्र सः रामकृष्ण सः गणेशः सः कः कः गणेशः सः कः रमेशः सः रमेशः
सः कः? सः रमेशः सः कः? सः सः रमेशः रमेशः सः रमेशः रमेशः सः रमेशः सः रमेशः रमेशः गोविन्दः सः गोविन्दः सः कः? सः सः सुरेशः गोविन्दः कः सुरेशः छात्रः सः छात्राः सः सुरेशः सः छात्राः सः गोविन्दः कः सः बालकः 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 कः बालकः सः आरक्षकः सः आरक्षकः कः आरक्षः सः सैनिकः सैनिकः सः कः? सैनिकः सः सैनिकः सः कः? सः सैनिकः वैद्याः सः वैद्यः सः वैद्याः सः कः? युवकः सः कः? युवकः सः कः? कः? छात्रः सः छात्रः सः छात्रः कः? युवकः सः बालकः सः बालकः सः युवकः सः युवकः सः युवकः युवकः कः गोविन्दः? सः छात्रः सः छात्रः कः छात्रः सः छात्रः सः छात्रः कः बालकः सः बालकः सः युवकः सः युवकः पृच्छामि, भवन्तः वदन्तु। श्रूयते किल? सः बालकः, सः कः? सः बालकः बालकः कः बालकः? सः बालकः सः सैनिकः, सः कः? कः कैनिकः सः सैनिकः, सः कैनिकः सः छात्रः, सः कः? सः छात्रः सः छात्रः, सः छात्रः सः आरक्षकः, सः कः? सः आरक्षकः सः आरक्षकः, सः आरक्षकः सः आरक्षकः, सः शिक्षकः, सः कः? सः शिक्षकः सः शिक्षकः, सः शिक्षकः भारतीयः, सः कः? कः सः सियः, सः कः? सः सियः भारतीयः, सः कः? सः भारतीयः भारतीयः सः भारतीयः सः कः? कः रमेशः, कः कृष्णः, कः गणेशः, गोविन्दः, सः कृष्णः, सः गोविन्दः, सः छात्रः। सा सीता, सा का? सा सीता सीता सा का? केवलम् उत्तरं। सा का? सा हरिणी सीता सा हरिणी सा हरिणी सा कः? का हरिणी? सा हरिणी
साहरिणी सा रचिता सा का सा रचिता सा रचिता सा रचिता उत्तम सा मिला सा का सा मिला सा प्रमिला सा का सा प्रमिला प्रमिला सहना सा प्रमिला प्रमिला एकक्षणम् सः रोहनः सा श्रीविद्या एकक्षणं मा वदतु don't jump the gun never jump the gun hold on always hold on सः रोहनः सः कः केवलम् उत्तरं प्रश्नं मा पृच्छन्तु सः रोहनः सः कः रोहनः don't say anything else whatever I ask you answer you don't ask me okay I'll give a chance okay पुनः सः रोहनः सः कः सः रोहनः उत्तमं सा श्रीविद्या सा का विद्या श्रीविद्या उत्तमम् उत्तमम् एकक्षणम् निखिल महोदय नेहा भगिनी पृच्छतु रोहनः सः रोहनः इति सः रोहनः इति उत्तरं रोहन् अस्तु वा सः कः इति पृच्छतु निखिल महोदय सः कः सः रोहनः सः कः निखिल महोदय उच्चैः सः कः नेहा भगिनी सः रोहनः नेहा भगिनी सा का इति पृच्छतु निखिल महोदय सा श्रीविद्या उत्तमम् उत्तमम् इदानीं निखिल नेहा म्यूट् रोहन श्रीविद्या अनम्यूट नेहा भगिनी म्यूट हाँ रोहन तत्र श्रीविद्या भगिनी पृच्छतु सः कः इति सः कः श्रीविद्या भगिनी अनम्यूट एंड आंसर श्रीविद्या भगिनी अनम्यूट सः कः सः रोहनः हाँ न सः निखिलः प्रथमं तु रोहिणी तत्र केवलं प्रश्नं मा पृच्छतु केवलम् उत्तरं वदतु डोंट रिपीट द क्वेश्चन केवलम् उत्तरं हाँ रोहन पुनः सः कः विद्या भगिनी अनम्यूट सः निखिलः हाँ one more time do not write okay your attention look at me look at the screen okay. No writing here if you write you are losing okay so don't write listen Shravanam Mananam Sambhashanam only 3 things
listening, keeping it here, putting out. That's it. No writing. Once you start writing, you are going to lose it. You are not going to get it. The way Sri Vidya is unable to focus now. Okay? No writing whatsoever. Keep pen and books away. There will be a time to write. I'll tell you when. That time you should be writing. Right now, all your eyes on the screen and your ears here. Punaha, Rohan Sahakaha. Shivya Bhagini. Unmute. Yeah. Shivaha, vadatu. Shivya Bhagini. Saha Nikhilaha. Repeat after me. Saha Nikhilaha. Rohan Mohdaya. Saka. Pruchatu. Sahakaha. No, Saka. Neha. Rohan. Saka. Shividya Bhagini. Sa Neha. Sa Nehala. Sa Nikhilaha. Sa Neha. Sa Neha. Okay. Astu. Rohan Mohdaya. Sahakaha. Sahakaha. No, you have to answer, Kila. Sahakaha. That's only people, right? Rohan, Nikhil, Srividya, and Neha on the screen right now. Right? Only 4 people. Nobody else is in the class. Tatha Chintayatu. Rohan, Sahakaha. Nikhilaha. Nikhila. Sahakaha. Nikhil. Sahakaha. Rohana. Nikhil. Srividya. Saka. Sa Shri Vidya. Rohan. Neha. Saka. Ka Neha. Ka Neha. Rohan. Ka Neha. Sa Neha. Sa Neha. Astu. Neha Bhagini. Saka. Sa Shri Vidya. Sa Shri Vidya. Neha Bhagini. Punaha. Sa Shri Vidya. Uttamam. Saha Nikhil. Neha Mudatu. Nikhil. Sahakaha. Saha Nikhil. Nikhil. Rohan. Sahakaha. Saha Rohan. Uttamam. Saha. Sa. Kaha. Ka. Sahakaha. Saha Rohanaha. Kaha Rohanaha. Saha Rohanaha. Saha Nikhilaha. Saha kaha. Saha Nikhilaha. Kaha Nikhilaha. Saha Nikhilaha. Sa Shri Vidya. Sa ka. Sa Shri Vidya. Ka Shri Vidya. Sa Shri Vidya. Sa Neha. Sa ka. Sa Neha. Ka Neha. Sa Neha. Saha. Ta. Kaha. Ka. Astu va? Spotlight remove kurmaha. Arjunaha. Sahakaha. Arjunaha. So aham kevalam namani vadami. Arjunaha, Draupadi, Yudhishthiraha, Kunti. Arjunaha, Saha Arjunaha. Yudhishthiraha, Saha Yudhishthiraha. Draupadi, Sa Draupadi. Ramaha. Saha Ramaha. Saha Ramaha. Sita. Ramaha. Sa Sita. Just follow my lead. Tatha. Punaha. Sita. Sa Sita. Sita. Vyasaha. Saha Vyasaha. Saha Vyasaha.
सत्यवती सत्वती गणेश सः गणेशः गणेशः शिवः शिवः पार्वती पार्वती धारी सा गांधारी गांधारी धृतराष्ट्रः धृतराष्ट्रः सः का इति प्रश्नः उत्तरं सः सा इति उत्तरं पुनः सर्वं वयम् अग्रे पठामः सः गोविन्दः सः सः सुरेशः सः सः छात्रः सः बालकः Going Mahodaya, we cannot hear you. Oh, we can't go. Yeah, we cannot hear you properly. इदानीं श्रूयते वा इदानीं श्रूयते Better. अस्तु अस्तु एकक्षणम् अस्तु हाँ सा माया सा का माया वैद्य बालिका सः रामः सा सीता सः रामः सा सीता तत् द्वारं पुस्तकं
तत् पुस्तकं तत् किं किं पुस्तकं तत् पुस्तकं तत् पुस्तकं तत् किं तत् किं वातायनं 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 वातावरण वातायम वातायनं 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 पुष्पं पुष्पं तत् पुष्पं तत् किं तत् पुष्पं किं पुष्पं फलं फलं तत् फलं किं फलं उपनेत्रं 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 तत् उपनेत्रं तत् किं अहं केवलं वदामि द्वारं वातायनं पुस्तकं पुष्पं पत्रं फलम् उपनेत्रं तत् द्वारं तत् वातायनं तत् तत् इति योजयन्तु अस्तु वा द्वारं वातं गृहं व्यजनं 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 पुनः सः सा तत् सा महिला तत् द्वारं तत् वातायनं तत् पुस्तकं तत् गृहं तत् व्यजनं तत् चित्रं गणेशचित्रं चित्रं चित्रं तत् चित्रं पुनः करोमि एकक्षणं एकक्षणं सा माया सा आरक्षिका एकक्षणम् सा का सा माया एकक्षणं तत् फलं तत् फलं तत् पुस्तकं तत् पुस्तकं तत् कृष्णफलकं तत् कृष्णफलकं तत् किं तत् किं तत् किं
पुस्तकं किं पुस्तकं पुस्तकं किं फलं तत्फलं किं कृष्णफलकं तत्फलकं तत् द्वारं, तत् वातायनं, तत् पुस्तकं, तत् उपनेत्रं, तत् फलं, तत् पुष्पं, तत् उपनेत्रं, तत् चित्रं, तत् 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 किं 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 किम् इति प्रश्नः। तत् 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 इति उत्तरं। किं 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 किम् इति प्रश्नः। सः कः, सा का, तत् किम् इति प्रश्नः। सः रामः, सा सीता, तत् द्वारम्। कः रामः, सः रामः, सा सीता, सा सीता तत् द्वारम् इति उत्तरम्। एकक्षणम् एकक्षणम् तत् फलं, तत् किं, तत् फलं तत् फलं, किं फलं, तत् विमानं फलं पुष्पं, तत् किं, गृहं किं पुष्पं किं फलं किं गृहं अस्तु। सो एकं नूतनं पठामः, अनन्तरं गच्छामः। अस्तु वा, शृण्वन्तु एतत्। सः मञ्जुनाथः, सः मञ्जुनाथः, एषः उदयनः, एषः मञ्जुनाथः, सः उदयनः, एषः मञ्जुनाथः, सः उदयनः, सः यतीशः, एषः श्रेयसः, सः कः, एषः कः, एषः श्रेयसः। उत्तमम्। सः अम्बेडकरः, एषः शशिधरः, सः अम्बेडकरः, एषः शशिधरः। पुनः किञ्चित् रीक्याप् कृत्वा वयं गच्छामः। मम नाम गोविन्दः। निखिल महोदय, भवतः नाम किं? मम नाम निखिल महोदय, मनीषा भगिनी पृच्छतु, भवत्याः नाम किं? भवत्याः नाम किम्? मनीषा भगिनी, अन्म्यूट्। मम नाम मनीषा। मनीषा भगिनी, तत्र चन्द्रशेखर महोदयं पृच्छतु, भवतः नाम किं?
भवतः नाम किम्? मम नाम चन्द्रशेखरः। चन्द्रशेखर महोदय, वीणा भगिनी पृच्छतु, भवत्याः नाम किम्? भवत्याः नाम किम्? मम नाम वीणा। वीणा भगिनी, तत्र निखिल महोदय पृच्छतु, सः कः इति। निखिल महोदय उत्तरं सः रोहनः इति, अस्तु वा? वीणा भगिनी पृच्छतु, सः कः? सः कः? रोहन। निखिल, कः रोहनः? सः रोहन। उत्तमं। रोहन, रूपल भगिनीं पृच्छतु, सा का इति। रूपल भगिनी उत्तरं सा विद्या इति। रोहन, सा का? सा विद्याः। विद्या। सा विद्या। सा विद्या। विद्या। रूपल भगिनी, का विद्या? सा विद्या। सा विद्या। सा विद्या। Bhagini, do not try, do not look anywhere. Do not try. Look at me, listen, and then say. Punaha. Sa vidya, sa shri vidya, sa ka? Sa Sri Vidya. Sa shri vidya. Ka shri vidya? Sa Sri Vidya. Rupal Bhagini. सा shri vidya. सा श्री विद्या। तावदेव। अस्तु, पुनः शिवमहोदय, अय्यण्ण महोदयं पृच्छतु, तत् किम्? अय्यण्ण महोदय, तद्वारम् उत्तरम्, अस्तु वा? शिवमहोदय, तत् किं द्वारं? न, तत् किं? तावदेव। तत् किं? अय्यण्ण महोदय, तत् द्वारम्। उत्तमम्। अय्यण्ण महोदय, कार्तिकं पृच्छतु, तत् किम्? कार्तिक महोदय, तत् पुस्तकम्। अय्यण्ण महोदय, कार्तिक महोदय, तत् किं? तत् पुस्तकम्। पुस्तकम्, अस्तु वा? पुनः अय्यण्ण महोदय, तद्वारमिति उत्तरं। किं द्वारं? द्वारम्। उत्तमं। कार्तिक, तत् पुस्तकं। किं पुस्तकं? तत् पुस्तकम्। अस्तु वा? सः, सा, तत्, कः, का, किम् इति प्रश्नः। सो अस्मिन् अभ्यासः भवतु। सो तत्र इदानीम् आरम्भे, अस्माकं संस्कृतवर्गस्य आरम्भे वयं तत्र श्लोकान् वदामः। अद्य अहं विस्मृतवान् श्लोकान् वक्तुं। सो प्रथमं तद् श्लोकम् उक्त्वा अनन्तरं मङ्गलश्लोकमपि उक्त्वा, श्लोकः एवं भवति, अहं वाट्साप् मध्ये प्रेषयामि, भवन्तः इदानीं शृण्वन्तु। पठामि संस्कृतं नित्यं, वदामि संस्कृतं सदा, ध्यायामि संस्कृतं सम्यक्, वन्दे संस्कृतमातरम्। पठामि संस्कृतं नित्यं, नित्यं संस्कृतं पठामि, वदामि संस्कृतं सदा, सर्वदा संस्कृतं वदामि, ध्यायामि संस्कृतं सम्यक्, सम्यक् संस्कृतं, संस्कृतस्य ध्यानं करोमि, ध्यायामि, वन्दे संस्कृतमातरं। संस्कृतमाता इत्युक्ते, संस्कृतम् इत्युक्ते केवलं कापि भाषा नास्ति। अस्माकं कृते संस्कृतम् इत्युक्ते भगवती सरस्वती एव। यदा वयं संस्कृतं वदामः तदा भगवत्याः सरस्वत्याः उपासना भवति, उपासना भवति, पूजा भवति। संस्कृतं यदा वदामः, वन्दे संस्कृतमातरं। संस्कृतमाता अस्ति, यथा वन्दे भारतमातरं तथा वन्दे संस्कृतमातरम्। एषः श्लोकः, एवमेव अन्य श्लोकत्रयमस्ति, अग्रिमसप्ताहे पठामः। पठामि संस्कृतं नित्यं, वदामि संस्कृतं सदा, ध्यायामि संस्कृतं सम्यक्, वन्दे संस्कृतमातरम्। इदानीं मङ्गलश्लोकम् उक्त्वा समापयामः। सर्वे भवन्तु इति श्लोकः। कृपया भवन्तः म्यूट् मध्ये भवन्तु। म्यूट् युवर् सेल्फ्, and then if you know it, say it with me.
being muted. Okay. Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Idanim recording stagayami.